Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerleyim. Yeni çekilen Kızgın Topraklar dizisinin başrol oyuncusu Güzeller Güzeli Yağmur Yüksel'in 2025 yılı itibarıyla en başarılı kadın oyuncu Yağmur Yüksel adına layık bulundu. Evet, biliyorsunuz Yağmur Yüksel bundan da önce Kanal 7'de yayınlanan muhteşem bir dizinin başrol oyuncusu olmuştu ki oyunculuğu ile Türkiye'de ve Türkiye dışında da yeteri kadar sevilmişti. Yağmur Yüksel şimdi muhteşem bir dizi için kameralar karşısına geçti. Kızgın Topraklar dizisinin setinden gelen bugün kamera arkası paylaşımları da sizler için getirdim. Yağmur Yüksel'in en güzel görüntülerini ve fotoğraflarını görmek istiyorsanız kanalımı izleyip abone olmayı unutmayın. Kızgın Topraklar dizisinden gelen kamera arkası görüntülerdi ve setten gelen fotoğraflardı. Hepsi Magazin Turu kanalımda yerleştirilecek. Şimdilik bu kadar. Yeni görüntülerimle yeniden birlikte